c'est pugnassé. Ah, c'est pas grave. J'ai dû récupérer. Du coup, elle est à millimètre. Ah oui, je me rappelle. Ah, une balinette. Ça, c'est les merdes, chaque fois t'as merdé. Ah bah voilà. Voilà, il a été débattu quelque part. Ah oui,
Ah oui, on manette ça. À la vieille BM, derrière. moi aussi, il était pareil. Juste Le après. deuxième, ça Ah, mais derrière, radio. Non, mais pas le seul. Ah oui, ah mais il y a ça. Ça, c'est le parrain Robert. malade. Hein. Ouais. Ouais. Lui, il a une
terminal disponible. Andiamo alla